sahabat Indonesia. Kembali lagi di Visi 5 sesi 9 hari ini bersama saya sebagai moderator Maria Suti Purnamanisi dengan narasumber kita Ibu Faria. Sebelum beliau memberikan paparannya, izinkan saya memperkenalkan terlebih dahulu biodata beliau. Nama Ibu Faria, SPDM Home, tempat tanggal lahir Jakarta 5 Juli 1993. Alamat Jalan Raja Wali Jalan Rawa Jati Timur RT 09 RW 02 nomor 2 Kelurahan Rawajati Kecamatan Pancoran Jakarta Selatan dengan nomor telepon 083818287449. Beliau menjadi guru atau fasilitator atau instruktur nasional kurikulum 2013 dan pernah juga sebagai agen perubahan pendidikan abad 21, instruktur pendamping kurikulum 2013. Beliau juga pernah menjadi penulis soal USPN Raya Jakarta Selatan dan pengurus PMP Bahasa Inggris SMK DKI. Saat ini beliau bertugas di SMK Negeri 25 Jakarta. Pendidikan beliau S1 Pendidikan Bahasa Inggris di Unindra PGRI, S2 English Translation Universitas Gunadarma Jakarta. Ya, untuk saat ini Ibu Faria akan memaparkan presentasinya dengan tema pemanfaatan aplikasi LT500 sebagai sarana mandiri pembelajaran bahasa Inggris listening section. Baik Bapak Ibu, kembali saya ingatkan untuk mengisi absen pada malam hari ini sesi terakhir di channel VCT ini, dan jika ada yang ingin Ibu Bapak tanyakan silakan nanti ditulis di chat terlebih dahulu. Ya, kepada Ibu Faria kami persilakan. Baik, terima kasih Ibu Ruri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua. Alhamdulillah kita semua sama-sama diberi kesehatan untuk selalu tetap belajar, mengembangkan diri, lalu untuk selalu berusaha yang terbaik bagi anak didik kita. Baik Bapak Ibu sekalian, malam ini sebenarnya saya mengulang sesi hari Rabu karena tidak terekam ya, dan materinya adalah pemanfaatan aplikasi ILP. ILP ini adalah English Listening Practice. Dalam hal ini banyak materi-materi listening. Tentu saja listening itu harus didasari dengan vocabulary atau kosakata bahasa Inggris. Dikatakan ILP 500 sebagai media berlatih mandiri listening dan speaking bahasa Inggris. Kenapa dikatakan mandiri? Karena para siswa, baik pelajar maupun karyawan, mahasiswa dan lain sebagainya, bisa mendownloadnya secara gratis melalui Play Store atau Google Play. Dan ini pun tidak berbayar ya, jadi gratis. Kenapa disebut 500? Karena terdiri dari 500 conversation atau percakapan-percakapan yang bisa digunakan atau didengarkan atau dimanfaatkan secara listening atau audio. Ada teksnya dan dilengkapi dengan vocabulary-nya.
vocabnya di situ terdiri dari 5.000 kosakata bahasa Inggris yang selalu digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Bentuknya adalah seperti ini. Nah, slide yang kedua. Slide yang kedua ini bisa kita lihat ya, di sini namanya English Listening Practice 500. Nah, ini bisa diinstal. Apa saja isinya? Nah, di sini ada fitur-fitur di dalamnya ya. Tentu saja di sini English Listening Practice 500 itu adalah terdiri dari daily English listening, free application for English learners. Jadi orang-orang yang belajar bahasa Inggris, yang ingin mengerti bahasa Inggris sehari-hari maupun bahasa Inggris dunia kerja, pariwisata, kedokteran, dan banyak hal lain. Jadi ini berbagai macam tujuan, dari mulai anak prasekolah ya, TK, untuk mengenal anggota tubuh, mengenal peralatan makan, rumah, pohon, animal, buah-buahan, fruit, sayur-sayuran, semua hal ada di situ, bisa dipelajari. Bahkan untuk orang dewasa pun, bagaimana caranya bernegosiasi pun ada pada aplikasi percakapan ini. Ini terdiri dari 500 English listening practice, ada 500 percakapan yang bisa diunduh, bisa dilihat, bisa didengarkan. Sambil mendengarkan ada subtitlenya, jadi Bapak Ibu bisa mendengarkan lalu melihat teksnya seperti apa dan bisa tahu bagaimana cara pengucapannya sesuai dengan native speaker. Jadi ini orang Inggris asli yang berbicara. Dan 500 English listening practice ini ya kita gunakan baik di kelas 10, karena saya mengajar di SMK, bisa dilakukan untuk kelas 10, 11 maupun 12 karena temanya sangat banyak sekali. Digunakan untuk daily English conversation to improve English listening skill. Jadi untuk meningkatkan. Kadang-kadang kita tidak hanya belajar untuk soal-soal saja, tapi belajar juga bagaimana berbicara bahasa Inggris sesuai dengan situasi yang ada. Jadi kita lanjutkan. Oh, sorry. Sepertinya saya salah mengambil file, silahkan saya. Itu filenya masih belum diedit. Mohon maaf ini kesalahan. Nah, di sini tadi saya sudah mau share. Oke. Saya sharing kontennya ini melalui handphone dan suara serta videonya itu dari tab. Jadi ada 2 device. Oke. Yang ditawarkan dari ELP 500 ini adalah selain free audio English, kemudian video, teks material. Jadi di situ ada teksnya, typescriptnya, begitu ya. Biasanya kalau guru-guru itu selalu mencari typescriptnya mana, karena supaya menghindari kesalahan bagaimana cara membacanya. Begitu juga para peserta didik. Lalu disiapkan juga di sini provide multimedia English language teaching material to meet learners need. Nah, di sana disiapkan itu bahasa Inggrisnya melalui multimedia berdasarkan kebutuhan para peserta didiknya. Jadi pembelajar ini apa yang diperlukan? Apakah dia memerlukan daily activity conversation atau membutuhkan working atau membutuhkan negotiation atau membutuhkan tourism, restaurant,
dan lain-lain. Jadi di situ sudah ada semua. Tentu saja di sana ada English speaking ya, untuk daily English. Kemudian listening practice, ada listening test, terdiri dari 5.000 vocab atau kosakata. Ada English di tempat kerja, ada short story, dan ada bahasa Inggris sehari-hari, dan banyak lagi. Kemudian sebagai tambahan, daily English listening ini free buat kita semua ya, bisa untuk pembelajar. Kita bisa free mendapatkan English vocab yang banyak sejumlah 5.000. Kemudian daily English listening ini juga ada berbagai level. Levelnya dari beginner sampai advance. Kemudian ada juga pelatihannya, latihan soal gitu ya. Ada English testnya, dan ribuan audio, video, dan berbahasa Inggris yang bisa digunakan. Tujuannya adalah ILP 500 ini bisa membantu para pembelajar berbahasa Inggris, khususnya untuk listening, untuk mengimprove atau meningkatkan kemampuan berbahasa Inggris, baik listening maupun speaking. Ketika mereka sudah belajar listening, tentu saja mereka juga akan belajar speakingnya dengan baik. Dan ini juga free untuk segala usia, sejak dari pra-sekolah sampai dunia kerja. Anda juga bisa lebih confidence dalam berbicara bahasa Inggris jika tahu bahwa apa yang diucapkan ini benar. Dan you will be easier. Anda akan lebih mudah lagi untuk belajar berkomunikasi, baik tertulis maupun lisan. Dan tujuan terakhir adalah English is easy today. Berarti kita mudah sekali, sangat ekonomis. Kita tidak perlu pergi ke kursus, kita tidak perlu membayar mahal untuk belajar bahasa Inggris, baik listening maupun speaking. Tapi kita sudah punya tools, aplikasi. Ya, inilah era era abad 21 ya, di mana segala pembelajaran difasilitasi oleh teknologi. Oke, sekarang bagaimana caranya join? Kita akan join. How to join? Step 1 ini adalah seperti biasa, seperti aplikasi-aplikasi yang lain. Banyak sekali aplikasi yang bisa kita gunakan. Kalau kita punya gadget itu dalam satu hari 24 jam, kita bisa bayangkan berapa jam kita habiskan di depan gadget. Apakah untuk chatting, browsing, atau shopping ya kan? Shopping, atau bahkan kuliner, atau bahkan mencari hiburan, baik itu game, nonton film, nonton konser, musik, dan lain-lain. Tapi sebagai kita educator, sebagai pendidik, kita lebih banyak melakukan hal-hal di mana kita bisa belajar dan mengembangkan diri, kemudian mengembangkan diri lebih banyak, dan kita akan sharing lebih banyak lagi kepada peserta didik dan para pendidik-pendidik lain. Baik, step satunya ini sama seperti aplikasi lain adalah, pertama kita download dulu di aplikasinya ini, bisa di Google Play atau di Play Store. Tapi ini hanya untuk satu akun saja. Kalau satu akun, satu orang itu bisa menginstal satu aplikasi. Contohnya saya hanya bisa mendownload di handphone. Ketika saya mau download di laptop dengan ID saya yang sama, itu tidak bisa. Jadi harus menggunakan ID yang lain, nama yang lain, ID. Jadi tidak bisa satu orang itu punya handphone satu, punya laptop satu, punya tab satu, semuanya ada aplikasi, itu tidak bisa. Jadi hanya di satu device aja, di satu tools aja. Kemudian sesudah di-download, tentu saja di situ step yang keduanya adalah bisa kita buka
kita bisa melihat ada materi-materi di sana, memilih materi baik apakah itu mau listening atau card vocabulary, kartu kosakata. Step yang ketiga, memilih kategori easy, mudah, kategori daily, percakapan harian, lalu medium, dan difficult. Jadi dari tingkat yang mudah sampai sedang dan sampai sulit. Dan terakhir, step keempat adalah memilih level. Levelnya dimulai dari beginner, terdiri dari beginner 1, 2, 3, 4. Dan ada intermediate, levelnya medium ya. Itu ada 3 level. Kemudian advance ini udah lebih mahir, itu ada 4 level. Ini sebenarnya ada demo videonya, tapi kalau tidak bisa nanti saya perlihatkan yang lainnya ya. Saya akan perlihatkan di mana saya meletakkan. Nah, ini dia. Ini adalah English 500. Nah, ini biasanya kita mulai dengan browsing dulu. Sudah browsing, kita tunggu dulu biasa sinyalnya hujan-hujan. Nah, ini dia penampilannya. Penampilannya seperti ini. Biasanya banyak iklan karena kalau tidak berbayar itu biasanya banyak iklannya. Oke, di sini ada easy, daily, medium, and difficult. Easy, daily, medium, difficult ya. Ada levelnya. Sorry. Klik dulu. Oke. Nah, ini yang easy. Ini beginner. Beginner 1, 2, 3, 4. Kemudian intermediate, medium ini ya. Ada level 1, 2, 3. Level advance yaitu level yang mahir, ada level 1 sampai 4. Nah, ini untuk listeningnya ya. Sini listening. Kemudian ini card ini untuk vocab. Nah, ini dia vocabulary-nya itu berupa flashcard, kartu-kartu. Nah, kartu ini dari body, emotion, dari dasar-dasar sekali ya, internal organ, family, people, dining room, kitchen, bathroom, living room, utilities, house ada 2. Kemudian ada house lagi, banyak sekali house ini. Ada yang house bangunan, ada yang house kegiatan sehari-hari. Lalu fruits, buah-buahan ya, vegetable, beverage, minum-minuman, common, hal yang umum, daging, meat, poultry, ada daging, ada hewan, bakery, roti-roti, dessert, dairy product makanan dari susu ya, grains, ini gandum, beras, dan lain-lain. Ada kitchen versi yang lain, accessories, jewelry, footwear, cosmetic, women's, nah ini perkara perempuan, sleepwear, hair, banyak sekali ya, sangat banyak sekali. Ada earth, wild animal, domestic, plants, birds, reptile, banyak sekali. Ini yang vehicle semua, dari pesawat, mobil, ship, truck, bike, school, science, math, tentang matematika, school, office, media, computer, dan lain-lain. Biasanya seperti itu. Kalau kita mau contoh ya, kita mulainya di beginner dulu. Misalnya untuk di beginner apa sih? Nah, di sini ada introduction. Kita klik. Di sini ada cara bicaranya. Ada teksnya. Excuse me, do you
mind if I sit down? No, let me move my bag. Thanks. By the way, do you live in the dorm? I think I've seen you there. Yes, I just moved in last week. I live in the dorm too. Oh, really? Do you like it? Yeah, it's okay. Apakah menurut Bapak Ibu sekalian ini terlalu cepat? Bila terlalu cepat, ini percakapannya bisa diatur. Misalnya seperti ini. Ini kita di situ di kanan kiri tombol play itu ada angka 5 ke atas, 5 ke bawah. Itu maksudnya kecepatannya. Kita coba ya. By the way, my name's Bob. Hi Bob, I'm Sophia. Bye Bob. Coba ulang ya. Excuse me, do you mind if I sit down? No, let me move my bag. Yes, I just moved in last week. Ini kita When I first come. I'd like to. By the way, my name's Bob. Hi Bob, I'm Sophia. Nice meeting you, Sylvia. Bob. coba ya, ini bisa deh, biasanya ini bisa agak pelan. Itu kalau introduction. Kita mau ada introduction, name, pronunciation, ada formal, ada dengan friends, ada di country of origin, ada where do you come from. Coba kita lihat ya yang ini, where do you come from. Hi Stu, so that was your class? Oh, I thought you were always at the dorm. Hi, Juanita. Most of the time I do. But on Fridays and weekends, I like to go out. Listen, you want to help me finish my fries? I shouldn't have ordered the large. Thanks, they look good. By the way, Juanita, well, you speak English fluently. I can remember. I've studied Chinese for 5 years, but I know I'll never speak like a native. Let me ask you something, Steve. Do you ever Ini dia speak ya. Chinese? Ini untuk ukurannya. Yeah, I do sometimes. Is that a good sign? It shows that you're making Ini saya pelas. Standarnya adalah ini. more Chinese than you think. Untuk standarnya. Hi Steve, so that was your class? Oh, I thought you always at the dorm. Bagus. Kalau kita mau kasih lebih cepat, ini standar biasa. Ini agak rendah. Nah, ini lebih slow lagi. Ini lebih slow lagi. Juanita. Hai Kanita, ya, lebih rendah sekali ya. But on Kita Fridays, kembalikan ke 75 I like to aja. go out. Listen, you want to help me finish my fries? Oke, I shouldn't have ordered the lumayan. large. Thanks, Tapi they look good. standarnya adalah ini. By the way, Juanita, can I ask where you're from? I'm from Standarnya. Isabela, Ya. a town in Puerto Rico. Why? Oke, back, kita back. Kita akan lihat mendemokan caranya untuk card. Nah, di sini tadi yang sudah misalnya kita mau belajar tentang apa nih, hair ya, rambut. Hairpin. Hair tie. Curly. Hair gel. Firm. Wavy. Straight. She's young. Curler. Hair band. Crop. Dreadlocks. Dreadlocks. Oke, nah ini cara bacanya dan gambar-gambarnya. Kita misalnya mau berbicara tentang kendaraan. Car. Mat. Seatbelt. Seatbelt. Tire. Terminal. Child seat. Dipstick. Speedometer. Air filter. Windshield. Oke. Mungkin sekarang kita coba pembelajaran lainnya yang oke, tadi listening ini. Kita coba yang advance ya, yang lebih mahir. Kita cari mahir di sini, advance 1.
fase 1 ini ada common error, class up, food, traffic speaking, New Zealand, Swiss politics, fashion. Coba kita ke fashion. Kosakatanya, percakapannya lebih panjang. What about clothes? Like, are you a brand name person? So what determines your style? Well, what I do when I go shopping, I usually have something in mind that I want to buy. So either a certain color or just a certain item of clothing, and then I look around at all the different shops and compare the best prices and things like that, and then I'll buy the one that's the best deal, and I'll feel really good about it. So for your style, do you look around also, do you say, oh, I like what that person wears, that's their style, or do you just think you have your own style and you don't care who does it? I think it's a mix. I think that sometimes I'll see something that someone's wearing and I'll like it or want something similar, and then of course that makes me things that I already have. But I also like to make my own. Oke, menarik ya. Ini banyak sekali kalau dibahas satu-satu ini tidak cukup waktunya untuk sesinya. Saya rasa itu aja Bapak Ibu yang mau mencoba menggunakan aplikasinya. Bisa digunakan untuk anak-anak, bisa untuk peserta didiknya, bisa juga untuk diri kita sendiri kalau mau menambah pengetahuan gitu. Baik, saya rasa itu saja. Bisa kita bahas yang lainnya atau apabila ada pertanyaan dipersilahkan. Silakan Ibu moderator. Ibu, Bapak Aswin ya. Ya. Ibu Wuri juga. Terima kasih atas makanan. Iya. Ya, baik, kepada Bapak Ibu kalian, saya persilakan untuk melakukan pertanyaan. Silakan Bapak Ibu. Bapak Ibunya udah mulai lelah kayaknya. Ibu Ruri bagaimana? Ya, menarik sekali ya Bu tentang aplikasi. Gimana Bu Ruri? Apakah setelah halo? Iya, halo. Ya. Ini agak kurang dengarnya saya. Ibu Ruri putus-putus. Ya, Ibu. Ini Iya. ada pertanyaan. Oh, iya. Bisa digunakan untuk anak kita nggak Bu aplikasi? Oh iya bisa. Kalau untuk anak TK itu ini biasanya card vocabulary. Misalnya my body. Sini kita lihat ada cheek, Ring finger. ini pengenalan anggota tubuh. Thigh. Forearm. Hair. Abdomen. Ini Hand. biasanya kan kita belajar gitu ya, belajar anggota tubuh, terus ada buah-buah di sini.
Orange. Orange. Pig. Almond. Pear. Udah nggak apa-apa kasih dulu. Jadi bisa seperti itu, bisa kita lihat beginner pro ya. Kalau misalnya TK kan beginner ya, berarti kita ambilnya yang paling easy. Easy ini adalah kalender and date, ada conversation, starter, terus memulai percakapan atau telling time tentang pakaian, family, hobi. Ini adalah yang paling mudah. Coba kalau kita paling mudah itu seperti apa? Number 1. The school begins on March 7th. Number 2. My sister will travel to France on January 19th. Tidak kan ya, percakapannya kalau beginner tuh lebih jelas, lebih pelan, dan kosakatanya tidak lebih banyak dari yang advance. Jadi itu memang sudah dibuatnya seperti ini. Kita mulai misalnya telling time, over class, begin at. Number 1. Our class begins at 4:15. Pelan ya, ada jedanya juga. Cerita tentang hobi. Ini agak lama loadingnya ya Bapak Ibu. Loadingnya lama. Berarti untuk anak TK itu berarti gunakannya yang level beginner easy. Gitu ya Ibu. Ada yang lainnya. Kan udah ada isian 25 lah. Udah nanggung. Bagaimana Ibu Duri? Ya, ada pertanyaan bisa Halo, Ibu Maria. Iya, ini ada pertanyaan. Halo. Ya, ini ada pertanyaan. Iya, bagaimana? Iya, Bu Margareta. Iya. Aduh, bisa diulang Bu. Bisakah mendengarkan kata di NLP 500 ini? Bisakah gimana? Oh gini, mungkin gini ya. Bisakah kita merekam suara kita gitu ya? Iya. Berarti itu harus setting, kemudian ambil yang pro. Kalau pro, nah itu agak berbayar. Tapi kalau praktis sehari-hari itu masih belum berbayar. Jadi ada apa namanya? Ada yang berbayar juga gitu. Di sini juga ada ditawarkan
apa namanya itu dictionary, kamus di sini bukan cuma kamus yang antara dari bahasa Indonesia ke bahasa Inggris atau bahasa Inggris ke bahasa Indonesia, tapi juga bagaimana satu bahasa itu memiliki makna yang sama di bahasa yang lain atau persamaan kata. Dan ini biasanya sangat diperlukan untuk siswa-siswa SMA, kemudian anak-anak kuliah, mahasiswa gitu, karena mereka akan menghadapi soal-soal TOEIC atau soal TOEFL. Itu Bu, semoga jelas ya. Ya, Ibu Margareta, terima kasih atas pertanyaannya. Mudah-mudahan jelas ya. Sejak sama Ibu. Ibu, saya mau bertanya. Ya silakan. Ini kan pembelajarannya di sekolah ya. Iya. Ya, kalau misalkan setelah kita belajar di sini, nanti yang lebih Sudah nggak kedengeran. Gimana Bu? ya kalau Saya mau. bisa nggak Bu dengan Number 1. I like to walk in the mountains with my dog. Halo. Number 2. My dad goes to the city pool twice a week. ya Ibu? Halo, ya gimana tadi? Number 3. He rides his bike to work because it's a good way to get exercise. Iya. Ya Ibu, ada nggak Bu? Number 4. Apa namanya? She usually uses watercolors in her Number 5. They went to the lake to see if they could see any wild ducks. Halo, Ibu ya. Ya, pertanyaannya kalau kita kesulitan apa yang Ibu hadapi ketika mengajar LP 500 ini kepada anak? Apa Bu? Kosong nggak kenal suaranya. Kirimin pulsa ya. Halo, Iya nanti dibayar. Ibu ya. Oke, halo. Ya, halo. She loves to plant flowers and vegetables in the spring. Apa namanya, kalau ILP 500 ini sebenarnya adalah suplemen ya Ibu ya. Jadi bukan yang ada di apa namanya di kurikulum gitu. Jadi seandainya nih kita sekarang KD-nya tentang describing people. Jadi mereka bisa ambil vocab-nya di kartu vocab yang ada di ILP. Ini aplikasinya adalah untuk belajar mandiri sebenarnya. Jadi untuk pendalaman materi mereka. Sementara kalau di sekolah ya disesuaikan dengan KIKD yang ada. Itu Bu maksudnya. Sudah habis Ibu ya. Tapi ada Oh, udah habis. pertanyaan Oh iya iya. Iya iya baik. ini ya Bu. Halo. Iya nih. Sinyalnya ya kurang bagus. Halo ya.
Menurut Ibu kelemahan-kelemahan dalam aplikasi ini apa, Bu? Kelemahannya kalau kita mau melakukan tes yang lebih jauh tentang bagaimana kita sudah menguasai bahasa Inggris, ini aplikasinya pasti berbayar lagi karena harus di-upgrade pelayanannya gitu. Walaupun kalau untuk tingkat pemula ini atau tingkat menengah, medium gitu, ini menyenangkan dan sangat bermanfaat. Ya, kelemahannya seperti ini, sinyal mengganggu karena kalau tidak ada sinyal tidak bisa dibuka. Kemudian untuk peserta didik yang memiliki keterbatasan ya dengan gadgetnya mereka, ya tentu saja tidak bisa menginstal karena mereka memiliki kuota sedikit, memori sedikit, jadi ya terbatas. Biasanya itu beberapa orang atau ada satu siswa kalau ada waktu yang masih cukup, selain kita belajar KIKD yang sesuai KIKD, bisa di share melalui LCD, jadi bisa sama-sama belajar bareng. Jadi tapi tidak menjadi materi utama, tapi sebagai suplemen gitu. Ya, kelemahannya teknologi selalu memiliki kelemahan. Oleh karena itu kita sebagai user, pengguna ini harus melakukan hal yang lebih cerdas daripada teknologi. Teknologi emang baik sekali, tapi kita juga harus tahu teknik manualnya, gitu ya. Berarti untuk kesimpulannya, ILP 500 ini bisa bermanfaat sebagai pembelajaran mandiri untuk listening, sebagai suplemen pembelajaran bahasa Inggris selain bahasa Inggris yang diwajibkan oleh kurikulum 2013. Gitu, Bu. Baik, Ibu Karya, saya pikir waktu dengan pemanfaatan aplikasi karena pelajaran bahasa Inggris, terutama listening skill, dengan tujuan selain untuk menambahkan wawasan baik vocabulary maupun teks yang tersedia, juga tersedia juga translasinya dari level beginner sampai dengan advance. Selain itu juga untuk mengembangkan kemampuan reading maupun listening skill. Nah, dengan begitu pengembangan baik reading, listening skill akan terus berkembang. Baik daily activities ataupun berbagai tujuan proficiency lainnya ya, Bu. Ya, baik, saya pikir itu saja. Saya kembalikan kepada host Bapak Aswin. Silakan Bapak Aswin. Terima kasih Bu Ruri atas moderatornya. Terima kasih. Ya, Bapak Aswin. Halo. Halo, Bapak Aswin. Halo, Bapak Aswin. Silakan, ya. Bapak Aswin. Ya. Saya kembalikan ke Bapak Tes. ya, sebagai host. Sudah cukup ya? Ada lagi kan yang disampaikan kira-kira? Sudah cukup Cukup ya? Bapak. Cukup ya? Cukup. Baik, kalau sudah cukup, saya sudahi ya. Saya tutup dengan hostnya saya, Afin Saputra, lalu Bu Faria sebagai presenter, dan Bu Ruri ya sebagai moderator. Berterima kasih kepada partisipan, Ibu Bapak penyimak.
Semoga di lain waktu kita bisa ketemu lagi di Vicon sesi selanjutnya. Terima kasih atas segala partisipasinya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.